Lungkota Falls-ona re·angenga. Jean sangkni gri ong·achim. China re·angenga. Da·o ia gario anga, china Ripcheng aro Serti donga. Chinga sakbri donga aro ki·sango chingni jaman re·baenga, bon·kam, diesel aro agape re·baenga, bisong gari ge·sa re·baenga. Gimin da·alde chinga sakbri, sakbonga, sakdok, saksni re·angenga. Ka·sinsin ramarangko mesokatna, biapko mesokatna, nisoaibo joljol. Da·o chinga Naga·kam bajaro do·o ra·na stop ka·aha. Parking-ni, traffic-ni chaos ong·akode maiko agankugen. Ianoba obosta nang·jok, parking space-ba chona. Gari donaba sera bera, anga tangba tik dujok, gari donade dongjani masin apse bataijok. Nara maiko man·gimin traffic-ni imin churani, andake. Ka·sana aini man. Obosta nang·jok, ai churani traffic-ba. Maibake tari dakon ramai. Do·orang ra·manaha, lurang ra·jok, rasin jal·ikrang ra·jok, da·ode ia kongkorang ia, hawa Naga·kam bajarni traffic jam. Gari ning·ao sengsoachim chinga, namen ding·a, AC-ba dongja, fan-ba dongja. Ingon longen ding·enga. Ramchirangba jolengaha, mikkang gita. Aro ia ramaoba traffic jam ong·e manengdabatenga. Bon·kamangde iano tyre taribae re·bagen ine, uni gimin chinga bisongo banoba sengsoaigenok. Rama namkalao traffic donggijao. Biap ka·sinao sengsoaigenok. Songkatahai gitaba. Sile nikpilaha da·ora. Mama Rikse junction-na re·anga. Mikkango da·si do·o ra·ani jako moilarang nanga bia. Ki do·o ki. Junction. Junction chok. Sudla hare mo. Hai. Da·o chinga Daringri sokaha. Aro ino an·ching ra·enga. Aro mirangko sandingachim, mi tepgiminko palako man·a man·jasa. Angade gario sengsoengjok, singkam aro Coca-Cola ra·baenga. Aro ua bakery-o ruti namako man·a, hai uano. Uni gimin uniko kitina ruti ra·na ianga. Beraba jolgen. An·chingkode iniko man·aha. Una agrede nigrikeming ra·genok bostukode. Chingara mi ra·na mechim. Aro mi ra·na mura. Iara, da·ora problem de. Isong isalo depja. Nigimin plastic-o sike ra·na nangainjok. Plastic-o pack ka·e ra·genok. Mi ra·na mora iarangko bon·se shopping ka·jolainjok, chappalrangkoba. Iako name nikenga. Amo slabera. Rabo. Rabo ra. Cruise. Anga iko ra·genok. Ia iko lai. Slipper nama. Ra·manjok, chappalba ra·srangjok. Aro miba ra·jok. Plastic-o tepeming ra·ejok. Esa. Oh, nigrike. Do·oba ready ong·e dongenga sokona. Do·o tango cha·ade cha·aigenok. Wow, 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 wow. Angni maiba chine yang jukti bide. Jitat nanggen. Rangko karang asimde. Iano na·song pulmade, angni biapon. Tomtom dongbo. Kidap solataha. Mio. Ia angni bag-ko. Kija, kumulsa galpo. Mamung ja donga ian. Okay, good to go. Da·o chinga 12 Mile-oni jakasirangiaha, ian Chokpot rama. Ingsango bon·kamang donga. Ibai hama bon·kamang? Kosa, manderangara. Awe. Alag glass onde. Alag kayo namani ian. Na, ina char na mia char bisa ring ta kita. Ya, kape sokbajok, jijilbo sokbajok, Mister BS. Ngain mamung tu, ring nabe. Da·o iano chinga cha ringna mia. Ningtaka ia biapara maicha mama? Ganapara. Ganapara songo chinga da·o ningtakenga. Aro cha ringna ready ong·tokenga. Aro agape photo ka·na mia. Do·chi taringa. Chokpot rama. Maiko agangen ikoba, Chokpot ramakoba. Adita namanggen, ja·mande ian pothole songtaigen. Adita namanggen, ja·mande pothole songtaigen. Again, rik rik nangaia. Da·ode bewal namenga, da·ode pitch road-ra. Indiba bewal ini ja·mande ian potholes-ra raktainok. Gadak sokbagenok konde. Gadak da·ode sokaigenokon. Ong·kujakon. Nangkuenga. Da·o ianoni chinga jakasichipak re·angeming Patijoraona re·baskaengaha. Tepotachira Falls-onara chinga re·angjajok. Unosa divert ka·a chingni plan-ko. Patijorachina re·angeming uno cha·skaeming Tepotako tango re·angpilo nina napakskaenok. Unigimin da·ode ichipaksa re·angchaenok chinga. So, ini ja·man adita re·angani ja·mano Dikku bajar sokaenok. Da·o bon·kamako chinga iano sengsoenga. Ja·mani gita napaenok. Ra·na man·jajokba. Ha? Ra·na man·jaha. Ra·na man·jaha. So, gari man·a dipetona chinga ra·onbaha. Aro Patijora ian approach-ona sokaha chinga. Inonide step tariako nikna gita man·gen aro chi gam·engaha. Chinga 2019-oba inona re·baa. Ua video-ni link-ko anga video description-o on·atna gita man·gen. Na·song ua trip-koba nina sikode nina gita man·gen. Uno chinga Raja Rama ingipachiba re·angaha aro Gadak Dario ra·baha aro ia Patijorana re·baaha. Iako na·song nina gita man·gen. Da·ode ian approach Patijorani uchi ong·onangenga. Da·sio chinga kobor man·ani gitara ramao tong·soso u·ia, indiba baitanaking kakket chingaba uija. Tepota Falls-ora kosako wakchi watgipa arode toilet watgiparang donga ineming da·si ge·sa Facebook-o ge·sa maiba seeming photo tarie watgipa viral ong·enga. Unigimin uko nikeming chinga unosa divert ka·aha, baitanaking kakket chinga uija. Da·o re·angpilo chinga somoi man·a ong·ode uko chinga trek ka·e nina chanchienga, chi kosak joljol. Iara ong·chongmotama, ma tol·asama, uko verify ka·na gita somoi man·ode chinga re·ange nigen. Ba da·al man·ja ong·oba, ja·mano chinga uko trek ka·eming nina gita man·gen. Saoba bebe gita dake watgenchimode, watjachina, wakchirangko aro toilet-rangko direct chiringona watnabe. Maina ia namen nitobegipa ge·sa tourist destination ong·a. Unigimin uako name ripingnasa nangenga. Indake nosto ka·genchimode, batesa an·chingnan loss ong·gen. So, ian Patijora nikatengaha ia ka·machi. Iachi, iano chinga picnic spot dakskana sienga. Aro mandeba dongja ianode da·alde. Ringon bilongen solitude-ba donga. Aro an·sengna kara nikenga, uarang picnic spot dakeming camp ka·na gita. Mirangde ra·baha, chinga inon mi donga. Do·oba ra·jok. Mamarik ra·bitenga aro agape ino photo ka·enga approach-o. Chinga joljol ong·katangaha, bon·kamang jijil aro rikcheng mane ka·machina ong·katangaha. Okay. Aganatna ia biapko, ia falls-ko maina Patijora Falls ine minga. Ianora aganani gitade ia falls-ona re·baeming awanggenchimode jemangan jora man·kujaengachim, uade jora man·a ine bebe ra·ana, A·chikrangara skangonin. Uni giminsa ia falls-kora, ia biapkora Patijora Falls ine mingana. Uni gimin na·simang saoba re·baeming try ka·na sikgenchimode, ianona re·baeming aue niangna gita man·gen. Oe. Maiba dake coincidence ong·aha, chingni ripeng saksa 2019-o re·bagipade, ianona re·baeming alamala chisan tapangaichim, awade awaja. Indiba uni ja·mande joljol man·aba man·aijok. Uni gimin da·oba. Ha? Biaba ka·na am·pilengjok. Aro da·oba adita ripengrang dongakon mo? Uni gimin man·ainaba dongjok. Uni gimin, let's find out. Da·o baita bilsirangni ja·man mai ong·anga, baitaba jarangni ja·man mai ong·anga. Kobor namgenma, kobor namjawama, an·ching nina. So, ian Patijora sokaha. Okay, here's the beauty. Woo! Beautiful. Patijora Falls. Dongen ge·sa unique ong·gipa waterfalls ong·a iaba. Maina ia a·klok gita sargi jokba daka. Dongen ga·sua. Aro da·alde, luckily, there's no one out here, uni gimin bilongen chinga ia biap gimikkon chingni gita dake jakkalna gita man·gnok. Indiba mingsasan an·ching tangnan waterfalls-rang re·o ba chiringrang re·o biapko rongtalate dona, chingaba tango rongtalate donangkugen, jerangko chinga moila dakachim, uarangko chirongate donangkugen biaprangko. Da·ode maia first kamara? Skanggipa kamde? Do ratani, iako ratani ong·gnok. So sorry, cha·na ma·engjok. Na ratgenma? Pajoa. Ia donga. Saksa. Bong donga, bong. Bong donga, bong rage kaigen. Iana matchagipa dakgrika igo saniko. Dakore angamorano sokaenga rasotani. Okay, so let's get ready. Do·orang tariengaha, me·surang tariengaha. Ia Patijora mikkango. Aro do·o kimilna ino Chi ding·atgagalengaha. Laddu banamengaha. Jamade uaino. Da·ode himilde banaha. Iakode chinga ino galangjawa, indiba plastic-o sikeming name galgen ja·mano. Dustbin-rango ba name proper disposal-ko dakgen. Da·ode ia so·gipa part-ona sokengaha. Da·ode alamala so·chrake galenga. Himil chonchongiparangde chi ding·a dim·eming pikoba talja unigimin so·enga. Da·ode bisa. Okay, ia so·enga, chinga himil pikaha apsan singkaming. Bijak so·nagipade ia. Miss YGDS song·atgen bijakkode. Agapeming jijile an·senga, photo ka·enga da·oba, da·siren photo ka·enga, matchotkujaenga. Aro ia chi mama rikdewa, da·si himil pikgiparangko, chiring rikamniko chimongenga, plastic-o sikenga. Aro Mister BS, karaiko su·gale ra·baha. Bini kamde ian karai natani, karai su·galani ong·aia chiring niode. Una agrede, biade kam changja. Ian ata so·la natan expert. Chinga Patijoran ong·enga, do·rangko tarimana songna a·bachengaha. Aro waterfalls-ko photo ka·enga, BS. Aro somoide da·o 3:42 ong·aha, 3:42. Attamaijok. Unigimin chinga, we are not sure whether we'll be able to visit this Te·pota Falls or not today. But if not today, we'll come again another day and we'll show you guys. Ore ga·suangaha do·ode, do local. Iade alurangko jo·e ra·manaha. Aro do·oko sikataha, hojirangko sikani ja·mansa puatjok, karirangko puatnga da·o. Bai, nangken, nangken honde war mani dong. Man·chakja, kari dam nangken. Bijakrangba minangenjok, colour-rangba bilongengaha, similaba similengaha. Video-reba similako uiatjawaha biade. Aro jijilrangba aona am·engaha. Aotokengaha inoba. Jora man·a daktokengana, donggijagiparang. Aro biap bilongen ga·sua. Aro songni manderang aganani gitade, walode ino milsi pina gita on·jana. A·si malja, inema agana, unigimin walede ia biapnikode, ia chiringnikode, maming saloba milsirang gojana. Unigimin na·simang saoba na·tok rim·na re·bagenchimoba, salode rim·na on·aiana, da·siba majal gogiparangko nikrikenga chinga. Indiba walode, ia jolniko rim·na on·ja. Unigimin na·songba nina gita man·gen ia biapo, picnic daknaba cha·naba ino nama. Chimikba ua chibak donga, chinga chi ua chiko ko·eming bijakrangna jakkalaha. Direct chinikode bijakrangna jakkalja, maina ua kosako augiparang donga. Unigimin jakkaljajok. Indiba ua jolo chimik donga, unigimin chi namako fresh water-ko man·a. Da·ode chinga aomanjok. Ianon Patijora chion aomanaha. Aro da·ode chinga mi cha·ani kamson ainok. Ba·rarang septokengaha, angade su·manaha. Su·eming bag-o sike donataha, mama rikba ready, asonge dongenga, mi cha·na ready. Agapeba ready. Kitinaba ready ong·engaha, on·tamba ba·ra su·enga. Jijile, plate su·gal man·aha, mi cha·na. Da·ode mi cha·eming nokchi re·pilani ainok. So, da·si agana gita chinga man·ode Te·pota Falls-chi iangkugen. Man·jaode somoi melijaode chinga joljole ainok. So, start ka·engaha, bijak sokanirangko. Do bijak, aluming, ga·sukalen so·atjok. Inkaman skanggipa ong·ejok sanade. Okkringahana bia gimikna bate. De ration ra·biteming sengaha biaba, Sertiba. Aro de cha·na gimikan ready ong·tokaha. Jal·ikba donggenchimba. Dongkuemo? Mikode re·ge plastic-o tepe ra·bana nanggaijok, simsal tepe palani. An·ching bus-ko diakae cha·na man·taigen. Ua, ration ne? Ia gita ra·bo, bijakko nambatgen. Ka·ma gita ra·boro. Ia ka·ma, ia gita ra·bo. Mai rokom taste-rang de? Kari jal·ikrang namaima? Nama. Stop. Okay, ra·bo de. Aba cha. Ia ang plate ma gita de. Aba mi cha·na ready ong·aha. Ian bijakrang de. Alu do, jal·ik, ration, mi. Okay. Ian bijak ia jongni second trip ong·pilengaha. Da·o first trip. Amara bijakrang mai rokom? Good. Tip top. Okay. Let's have this. Manjok, ringmanjok, 6 ong·na amengaha da·o somoi de. Aro jabolrangkoba gimikkon clear ka·aha. Chinga plastic-o, ia plastic-o tepeming ra·pilenga. Banoba name dustbin-o galgen. Da·ode inoni ong·katainokja. Kaita baji ong·aha? 5:38 ong·aha somoi de. So, chinga inoni re·angpilengaha. Bhatijorani, goodbye Bhatijora. Aro iano jabolrangko chinga clear ka·e donangaha. So, unigimin an·ching biaprangona re·baengon, jabolrangko, garbage-rangko an·ching donangjana, indiba an·ching memories-rangkosa ia biaponiko ra·eming re·skana. We're moving out. Ianoniba site nikata. So, walbaengaha. Aro agan ritingani gita de walode ianiko nang·tokna gita on·ja. Okay, mai mansa ong·a, maini gimin reason-ko namede uija. Okay. Mi cha·eming dogona neng·kalaijok. Okay. Ready to move from this place. Da·o somoi de 6 ong·aia. Ada yang kata. Re·bakba donga. Ichina ore ma·bakbaha mangsa. Nangde gipin nangara dongdokjaba. Da·o chinga chini on our way back. Re·pilengaha. Somoi de 6 ong·aha. Na Chokpot ramani un maikoba an·kenma? Ramani suk ong·aia. Indiba salanti re·nade namja, indiba da·o gita roram ba·nade, off road nade bilongen nama suk ong·aia. Trail ride daknade mo. Ramarang ong·a. Indiba bewalde namahamo? Bewalde namjokba, skangde bate improve ong·aha. Aro da·o haida bisi ua dogarni ja·mande namba tanggalok yang amira. Adita re·angani jaman jamansa dakgipa ramarangko re·na gita nangaijok. Niki rongtalrakako. Ua mikkangchina re·angjokode, uan pitch road-ko bewalde re·manaijok. Salanti re·nade beben. Re·nade nitogen. Indiba nambar bikenga. Diskota Falls-kode survey ka·na man·jawakon, re·angenaba man·jawaha, agre late ong·kalaha da·alde. Already 6, unigimin andalaigenok chinga soktai soktaide. Ian salgipinna chinga bahur dondangaigenok. Next day-o mai dakna gita man·a ba je somoi somoi joka uno re·bagadebang video-rang ka·na re·bataigen, photo-rang ka·na gita. Indiba da·alde man·jawaha. Unigimin je rumor dongachim, manoba kosako toilet-rang wata, wakchirang wata ingipako. Uarangkoba iange nina gita man·gen, check ka·na gita, verify ka·na gita, dongama dongja. Unigimin next time-o nisoskaipjokode. Indiba da·alnade ian Bhatijorakosa chinga destination divert ong·aiaha tongsaoni. Miksongode Debota Falls-chinasa re·bachim, indiba sokbade chinga Bhatijora Falls-onasa sokbaijok. Unigimin maybe next time-o chinga mesokaskagen. 7 baji ong·aiaha. Nikjok andalahade. Goriko mesokatama. Ia mobile-niko mesokatna. 7 baji ong·aiaha, da·o chinga 12 Mile-ona sokna man·enga. Ia dokaniko bisong chips-rang ra·na sikenga, cha·narang cha·na sikenga, iman stop ka·e ra·enga. Aro salani ja·mande chinga 12 Mile sokainok. Rama highway-ko re·na man·tainok. Da·o somoide 7:56 ong·aha. Chinga 6-oni re·chakatba Patijoroni. Ganta 2 nangaia aro da·o nokona sokaha, sakantiko nisoanina mitela. Thank you so much.